Sslam Ṛebbi nnbi fell-awen, bonjour, azul. Yebda leqdic n sin wussan, ass-a n ttlata, 18 décembre, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, iwumi semman ussan n tɣuri ɣef tmedyazt n Lewnis Ayt Mengellat, i d-iḥeḍren, akka i tettwalim. Aṭas n wid t-iḥemmlen ufennan Lewnis Ayt Mengellat, u ttabaɛen ayen akk i d-ifka di lfenn armi d ass-a i d-iruḥen, sellmen fell-as. Ahil i d-ittwaheggan, yella deg-s yiwet l'exposition yeɛnan amecwar i d-ilḥa Lewnis Ayt Mengellat armi d ass-akini. Yakk diɣen d les conférences n les spécialistes n l'université, surtout n Tizi Uzzu, d wid d-iruḥen anda nniḍen. Gar wid iḥeḍren leqdic-akini, yella diɣenni, llan ifennanen n Leqbayel, gar-asen Ṭaleb Rabaḥ, i d-yerzan ar daka ar wexxam n yidles akken ad yeḥḍer ccɣel-akini. Nesteqsi-t-id u iǧaweb-aɣ-id, yenna-yaɣ-id ayen i mi ara d-. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Walakin zemreɣ ad iniɣ c'est pas assez. Xaṭer i Lewnis. Lewnis, c'est beaucoup, isem n Lewnis, gar win yesteɛṛfen yis, gar win yerreconnu, d win mi texfa, ahat texfa-yas akkagi, mačči kif kif. Lewnis, c'est une star internationale. Alors, donc, ayen xedmen drus.